Zaczniemy od Wielkiego Święta w Budapeszcie poświęconego świętemu Stefanowi. Zajrzymy też na hiszpańską scenę polityczną. Zapraszamy na kolejny przegląd zagraniczny. 20 sierpnia Kościół wspomina świętego Stefana, pierwszego króla Węgier. Korona świętego Stefana to najważniejszy symbol węgierskiej państwowości. Co roku ten dzień jest świętowany z wielką pompą, tak też było w tym roku. Parada lotnicza nad Dunajem, czy wielka iluminacja to jedne z najbardziej widowiskowych elementów. Zgodnie z coroczną tradycją tego dnia wręczano też nominacje oficerskie. World all over again. And again. Welcome to where dreams unfold and records. Stolica Węgier to bez wątpienia w ostatnich dniach najważniejsze miejsce w Europie. W piątek rozpoczęły się bowiem Mistrzostwa Świata w lekkiej atletyce. Od wyborów parlamentarnych w Hiszpanii mija już miesiąc, ale Partia Ludowa, która uzyskała najwyższe poparcie, nie jest w stanie zbudować trwałej większości do rządzenia. W debacie pojawiają się głosy, iż na jesień może dojść do nowych wyborów. Kilka dni temu premier Sanchez, reprezentujący socjalistów, którzy uzyskali drugi wynik, zapowiedział, że widzi szansę na to, że socjaliści zbudują większość w parlamencie. Socjaliści w przeciwieństwie do prawicy mają możliwość zawarcia koalicji z deputowanymi z Katalonii o tendencjach separatystycznych. Katalończycy oczekują jednak zgody na przeprowadzenie referendum w sprawie odłączenia Katalonii od Hiszpanii. Podsumować można to stwierdzeniem, iż Hiszpania jest w politycznym pacie.